Allinchamusasqachunkupichu chimparimunku kay kanalman, imaynalla kasankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kasani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maki. Kay Obliuchao p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Luis Abanto Morales nisqata pay takenqa Cholo kani nisqa chayta uyarisun qhawarisun. Imarayku kay qhelqasqa Pachakutiq Inka nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Chantapis kay takiy runa karisan kay suyu Perumanta chayraykus mañariyman kay runa masisninchista kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta takiymanta imatachus uyarisun chaymanta imapaq pichus tinkunqa kay videon yachanqa maymantachus kay takiy runa mayk'aqmantañachus takin tukuy chayta chayman hina yuyarisun imaynatachus takerqa kay takiy runa, eh? Hinallatataq mañaykichisman qankunata tukuyta qhawarinaykichista kay canalpi kasan tukuy laya takiykunas uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus qankuna qhawariy uyariy munankichis mañamunkichisman noqa apamunaypaq. Chayman hina astawan takiy runas riqsirisun, eh? Hinallatataq apachiy munani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita. Pichus qhelqekamun kay kanalman, pichus chaski apachimuwan, pichus chaskita hina apachin kay videosta, chaykunapaq sumaq p'unchay kachun qankunapaqpis. Amataq qonqaychischu makisituykichis uqhariyta chayman hina yanapawankichis noqata kanalta chayman hina wiñasun astawan. Kunan rimarisaq Castilla gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al artista Luis Abanto Morales. Él nos va a interpretar la canción Cholo Soy, en quechua Cholo Cani. Este artista es de Perú. Y esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Pachacútec Inca. Y así pedirles también a mis hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de este gran artista, para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y sepan quién fue este gran artista Luis Abanto Morales, ¿no? También pedirles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. También quiero enviar un gran saludo a todas las personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes, y a todas aquellas personas que van levantando sus manitos y a las personas que coinciden con este vídeo también. Así es que vamos creciendo en el canal. ¿Qué más? Que no se olviden de esto y no se olviden mencionar desde qué parte de este mundo me están viendo. De esta forma vamos a ver todas las ciudades o los pueblos que están viendo este canal. Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Cholo Soy y como siempre lo que yo sienta o piense con respecto a la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa imatachus yachankichis kay taki runamanta takiymanta chayta qhelqarimuychis noqataq ñawriytawan qhelqamusaykichis kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta, eh? Kay ñapis t'aqllarikunku maksitunkuta uyarispa, eh? Kay chica warmis que digo aplauden las mujeres, ¿no? Qué cantidad de mujeres, ¿eh? Yo lo soy y no me compadezca, que esas son monedas que no valen nada y que dan los blancos como quien da plata. Oh, oh, oh. Nosotros los chongos no pedimos nada, pues faltando todo, todo nos alcanza. Déjame en la puna vivir a mis anchas, trepar por los cerros detrás de mis cabras. ¡Qué! Qué voz armoniosa y dulce. Cómo nos cuenta con su canto, con esta gran canción de cómo la gente, supongo, del campo, le decían cholo, ¿no? Con desprecio. Por eso dicen, cholo soy, no me compadezcas, ¿no? Es una forma despectiva de tratar a las personas que viven fuera de la ciudad, simplemente eso. Como en mi país, colla o indígena. Le damos mucha importancia, yo no sé por qué, porque no debería afectarnos al fin y al cabo. Son términos que ellos usan para referirnos o para referirse a una persona. En este caso, él realza, ¿no? Se enorgullece de lo que es. Eso es importante, porque no pierde su identidad, su idiosincrasia, como se dice, ¿no? Eso es importante, no perder. ¿De qué sirve ser blanco cuando tú matas, robas o te vistes bien? En cambio, el cholo, el indio, el campesino, tenía palabra, era trabajador, era honesto, honrado, luchaba por su tierra. Eso era muy diferente. Noqanini llaqtamas qankuna uyarisankichis cholo kanki nispa ñawpa runasta niq kanku kay gringos, ¿sí? Chaytaj nin, cholo niway, imatapis niway, noqa hina kani nin, Noqata saqallaway hina kasqayta, cholo kasqayta nin, Chayraykus wakinkuna yuraq runas ninku campopi pichus runa masinchis kawsakunku chayta chay hina cholos indios ninku, imaynatachus suyunchispi kikinta ninku. Qankuna ama chayta kasunaykichischu tiyan, imarayku noqanchis kanchis ari indios. Mana suwaqchu kanchis, mana llullaqchu kanchis, sumaq llank'ador kanchis, yuraq runari, tukuy ima, Chayraykus kay runamasinchis kallpanwan takirimun cholo kani, carajo nimanpis hina, Kunan uyarina. Y echar a los vientos la voz de mi pena. Dices que soy triste, ¿qué quieres que haga? No dicen ustedes que el cholo es sin alma y que es como piedra sin voz, sin palabra. Así nos Y llora por dentro sin mostrar las lágrimas. ¿Acaso no fueron los blancos venidos de España que nos dieron muerte por oro y por plata? No hubo un tal Pizarro que mató a Atahualpa tras muchas promesas bonitas y falsas. Qué gran verdad dice la canción. Aquellos que saben la historia de América deben estar diciendo sí, era verdad. Vinieron, nos ofrecieron la Biblia, cerramos los ojos para orar y ellos se quedaron con nuestra tierra, nuestro oro. Dijeron que vinieron a descubrir, pero no, nos colonizaron. América para descubrir debía ser virgen, sin ningún habitante, pero en América estaba lleno de culturas, y ustedes saben mejor que yo. Qankuna llaqtamas uyarisankichis, imaynatachus kay takipi nin, pichus yachan kay willakunas, ñawpa willaykunasta, sumaq yachan imatachus nimusan kay takipi. Chayman hina yuyariychis imaynatachus unay hamurqanku wak suyusman suyunchisman. Nirqanku pay kay saqata ñawrinaykichis tiyan, qankuna mañakunaykichis tiyan hisk'aspa ñawisniykichista. Runa hisk'aspa mañakusanku chaykamataq paykuna qorita hallp'a apakapunku, Sut'illan nimusan, mana noqa llullakusanichu, qankuna yachaychis chayta. Kunan uyarina. Entonces, ¿qué quieres? ¿Qué quieres que haga? Que me ponga alegre como día de fiesta, mientras mis hermanos doblan las espaldas por 4 centavos que el patrón les paga. ¿Quieres que me ría? Mientras mis hermanos son bestias de carga y llevando riquezas que otros se guardan. Quieres que la risa me ensanche la cara, mientras mis hermanos viven en las montañas como topos, escarba y escarba mientras enriquecen los que no trabajan. Quieres que me alegre mientras mis hermanos van a casas de rico, lo mismo que esclavas. Yo lo soy y no me compadezcas. ¡Wow! ¡Qué buena! Déjame en la puna vivir mi sancha, trepar por los cerros detrás de mis cabras. Hasta hoy en día, mentalmente estamos colonizados. Siguen explotándonos. Pensamos que somos libres, pero no somos prisioneros de las ideas que nos meten en la cabeza. Seguimos trabajando como mulas. ¿Cuándo nos desataremos de la colonización mental? Hace años nuestros ancestros eran libres de mente, prisioneros de cuerpo, y ahora es todo al revés. Yo no digo más nada, ustedes comenten. Noqa nini llaqtamasis mayk'aqchus kacharichikusun kay yuyayninchista. Paykuna tukuy imata sat'imunku kay umanchispi yuyananchispaq. Tukuy imata. Chayman hina mana phaskarisqachu kasanchis. Watasqa hina ñawpa runanchis kay umamanta kacharisqa kaq. Ukhun watasqa kaq. Noqanchistaq kacharisqa kanchis ukhunchismanta kay umanchismantataq watasqa kanchis. Mayk'aqkamachus hina kawsasun. Chayta qankuna yachanaykichis tiyan. Kacharikuychis, phaskarikuychis. Kay yachay mask'aychis ñawpaqman rinapaq kayta uyarina sumaq karisan kaytaki. Y echar a los vientos la voz de mi quena. Déjame tranquilo, que aquí la montaña me ofrece sus piedras, acaso más blandas que esas condolencias que tú me regalas. Yo lo soy. Yo la soy. Y no me compadezcas. Yo la soy y no te compadezcas. Qué buena canción que alimenta mi aquí al corazón. Así hemos escuchado esta hermosa canción de este artista Luis Abanto Morales, una gran interpretación. La mayoría de las personas de los años 50, 60 hasta los 90 seguimos volviendo a nuestras canciones de antes, porque las canciones actuales carecen de este contenido. Sí tienen otro contenido, al amor. Pero el amor está haciendo su trabajo. Lo que pasa es que la gente misma se va destruyéndose. Así es que voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan. Ya depende de ustedes si se quieren suscribir. Lo importante, comparto, porque gracias a ellos también seguimos viendo este tipo de vídeos, este tipo de artistas. Noqanini llaqtamasis kay uyarisanchis. Imaynatachus kay wataspi 50, 60, 70 nisqapi, 90 niqanchis, 90 wataspi runas takiq kanku kay hinata, sumaq yachayniyuqta. Chayman hina chay pichus chay wataspi paqarimurqanku kay kawsaypi, kutirinku mask'aq takiykunas, ñawpa takiykunas. Imarayku kay hamuq pachapi, kay pachapitaq mana sumaq takiy kanchu kay hinas. Ari tiyan munakuypi, tukuy imapi. Munakuy llank'asan, pichus mana llank'asanchus noqanchis maqanakunchis, chayman hina t'akanakunchis, ¿sí? Chayraykus kunan kay kawsaypi, kunan kay pachapi runas takinku munakuy. Unay mana chaymanchu takiq kanku, waq hinata takiriq kanku, imaynatachus kaypi kay runamasinchis Luis Abanto Morales nisqa takirimun. Chayman hina k'aytuta hina saqesaq kay canalmanta maypichus qhawarishanchis kay videota qankuna rinaykichispaq. Qhawarimuychis, qankunaman chaskikuy munankichis, qhelqaykuy munankichis chay qhelqaykuychis. Kay kamalla kachun, llaqtamasis, allin pachi, waq videopi tinkusun.